berupa gelombang tinggi dan gelombang pasang terjadi di wilayah pesisir pantai utara, Pantura, Kabupaten Manggarai, khususnya di Nangabanda, Kecamatan Reo. Akibat gelombang pasang, Pantai Nangabanda yang merupakan salah satu objek wisata berpasir putih ini dilaporkan porak-poranda. Warga Reo selaku Wakil Ketua Siaga Bencana Berbasis Masyarakat, Sibat, Taufik Hidayat ditemui Minggu tanggal 1 Januari tahun 2022, mengatakan cuaca ekstrim berupa gelombang tinggi dan gelombang pasang di wilayah Pantura Reo berlangsung sejak tanggal 24 Desember tahun 2022 kemarin. Memang gelombang tinggi yang paling ekstrim itu tanggal 24 Desember malam sekitar pukul 23 WITA. Sekarang memang tidak terlalu ekstrim, tapi gelombang masih, ujarnya. Hidayat juga mengatakan, bukan hanya gelombang tinggi, hingga saat ini wilayah Reo juga masih dilanda angin kencang. Dikatakan Hidayat meskipun dilanda gelombang tinggi dan angin kencang, hingga saat ini tidak ada kerusakan baik rumah maupun lainnya milik masyarakat. Hidayat juga mengatakan, akibat gelombang tinggi dan angin kencang ini wilayah pesisir pantai Nangabanda porak-poranda. Sampah-sampah menumpuk dan bertebaran di sepanjang pantai Nangabanda. Selain itu, sejumlah wahana rekreasi juga mengalami kerusakan dan banyak pohon mangrove tumbang di lokasi kampung wisata Nangabanda. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.